Purthimi akemang pu athepi en pen lakha 112 Amri LAC constituency arlo akejoi pen longle patta keron pon. Nijang Karbi Anglong Voithatlangso Serdihun Pathu aklam along Phaikuni niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Purthimi akemang pu athepi en pon pen akejoi pen longle patta keron pon. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen akemang pon Karbi Anglong arlo atok ano sitame inglong aso arat atum keduk kelak atum an longle patta dorep nangji pu pen Purthimi akemang pu amahang pathek ponlo. Lasi niphai 12 Phaikuni achiklo kechengsi ke lakha 112 Amri LAC constituency arlo si ron ponlo. Labangso along kadokave lakh 1 sose arat aphan ron ponji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ningje pon. Labangso longle patta keron ponji lake LAC arlo kedo-an adim ta ron pon lapji puta ningje pon. Jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA, EM, MAC lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachun pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingri ateng pen hidup hidup abangphu aphan, inglong aso atum aphan, ST atum aphan patta kejoi pen ponji. So asai angdeng pen pini kechengsi asai angdeng, so aphan abang ke lake Purthimi akemang. Lasi nelitum target abang ke Amri lapen Rongkhang angrumpet pen lakh 1 sose nelitum aphan nang kithi ponlo. Ya, anuttin ta long-etji lapen ke chiri phon ke labang ke nang premium ta pinanglo, tangka poisa pinanglo. Lasi pini dak ke bang mana atum abangphu atum abang ke dak amen ponlo. Lasi latum aphan ke pini inglong aso atum aphan ke nang thongsi longle kejoi pen, longle patta kejoi pen Purthimi akemang laso asai angdeng pensi dak longle patta kejoi ke kipi pajir. Pini bang sir la keche kebi aso atum aphan pi pon ma, non tribal atum aphan? Non tribal aphan thanlo. 1952 aphrang DC Council sengse aphrang itum longle ko United Mikir Hills and Cachar Hill District. Laso sengse aphrang atum kevang atum aphan ke latum ke nangji. Ate kechengsi United Mikir Hills and Cachar District ke itum ke chairman ta CS Bose. Jumang lapen ke deputy chairman ta halaso ke Jonathan Pathak, Assamese amonit. Lasi halatum aphrang pen kedo, ya, DC Council longle aphrang pen kedo atum abang ke lake longle sita non aphi laso aphi kevang atum abang ke pipe pusi pini openly ta ningjelo, Assamese alam pen ta ningjelo, lapen Arleng alam pen ta ningje ponlo, lasi labang ke pipe kapijir abang ke. Lapen chiri pho abang pen akepar atum aphan pipelo ma sir? Lake piji, halatum aphan piji, halatum abang ke, hala jitu niki Karbi Anglong Autonomous Council pen kithi ponlo, premium hala abang ke. Ya, patta abang ke kithi. Ante sir la dak Karbi Langpi Dam along abang land compensation kelongle atum dolang labang. Lake longle atum do pulote alongle patta do pulote na. Neliphan complain torjir. Kelong iphan. Kedamtang apor sitame pipo pu amat non an. Kali ta neliphan tokjir pen pulote. Alam ke lonang pu evidence do pulote, patta dolo pulote, alongle patta do, longle pulote neliphan tokjir pen neliphan apidam, pulote neliphan. Tangte sir, state and demonstration pu kachesong atum along Tuliram sir go back, Amarsing Tisso go back, labangso aputhak nangli pipen lo pu. Alangtum aphan kachesong ke ning oi-e, chesong lo. Alangtum aphan mesen lo, so sang lo. Seta Karbi chingrum nangji pulote, non nangtum ta Arleng si Karbi si. Te nangtum aphan si go back pulote nangtum ning oi-e. Anke Team Karbi Anglong kejapon thekthedet seta neliphan asi arpu nangji. Lapen MP aphan ta, itum chedan sir pen si nelitum dak ke MP non phong abang ke Amarsing Tisso aphan si nelitum ticket pipen ongdung avote hai dan lakh 1 4300. Aphrang abarim MP ta cherapdun ma ne plong ta si. Chekroi pensi, le, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back, pulang tang, masih chechak. Alangtum kamatha ko pine dolang ma, pine dolang ma pulo kachini dolang. Ta alangtum kachesong abang ke neli ningoi, alangtum aphan choro. Seta kachesong amen pen, mane aphan jongsi go back, mane aphan jongsi boycott nangji, mane aphan jongsi dak abang ke, dak pen go back mane Karbi Anglong dolong neli. Lason abang ke, asai angdeng abang ke, Team Karbi Anglong ahin pen ke, yang kroikre. Tangte sir, Sarthe Phangcho alongle eviction. Lake eviction problem pen klempo, itum klembom asai angdeng, mo heta neli ningje ponlo, je men ke, dara sai ke itum force na. Si Karbi Anglong Autonomous Council ke, dak SP aphan ta toklo, DC aphan ta toklo, latum jongsi force nangpilo pulote lo, eviction lo, lapen ke eviction pu bang dak pon pen. Latum ke, homu pin dina cheroi ponbomlo pusi SP nangthan pen. Nilip keparlo, Sanglanghat pen Merabheti kilometer 5 atovar mesen pen nangklempi nangji pusi rat atum pen choningri pon. Lasonsi lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola mate Sanglanghat pen Merabheti an CPDMDK atovar keklem apot Nilip arat atum aning cheparongpik. Lapen MLA Doctor Numal Momin aphan lapen MAC Pabitra Rongpi aphan sita akero pipon. Lapen labangso asai keklem abangphu lake akehai Manoj Parikh rong arat atum pen choningri pon ke kilometer 4 keklem tang ajo ason kalidet nangji pusi rong arat atum pen MLA, MAC mate contractor Manoj Parikh aphan nangpupi do nangji pusi choningri pon. Lapen labangso asai keklem kesa-oi keklem pon alamthe aputhak amuhuri pen lamklar pipon. Lasi non angton pen alam alanglitum pen le arju pon lonang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. মোৰ নিজৰ নাম, মোৰ নাম মই ইমতিয়াজ আলী। এই, আৰু আপোনাৰ মনোজ পাৰিক দাই কৰিছে। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম কি আছিলে? মনোজ পাৰিক, মনোজ পাৰিক, হয়। আচ্ছা, এই 5 কিমান kilometre, kilometre? Total 5 kilometre. 5 kilometre. হয়। তাতে এতিয়া আপোনাৰ 4 কিলোমিটাৰ আমি কমপ্লিট কৰিলোঁ আগত। হয়। তাৰপিছত এতিয়া আকৌ 1 কিলোমিটাৰটো এইটো কৰি আছোঁ এতিয়া বৰ্তমান। এতিয়া এইবাৰ 1 কিলোমিটাৰহে আছে? 1 কিলোমিটাৰ আছে, এইটো লাষ্ট। আচ্ছা, কেইদিন লাগিব এইটো কমপ্লিট কৰিবলৈ? এইটো ধৰক আপোনাৰ এইখিনিত আমাৰ আৰু 3 দিন বা 2 দিন লাগিব আৰু। ৰিপেয়াৰিং হ'ব নে? হৈ যাব। এইটো আপোনাৰ এতিয়া আমি এই BMটো কৰি পেলাই, এতিয়া এই তলৰ লেয়াৰ যিটো মানে এতিয়া আমি কৰি আছোঁ বৰ্তমান, এইটো কৰি পেলাই আমি নেক্সট কালি পৰহিৰ পৰা আপোনাৰ আমি ৰিপেয়াৰিঙৰ কামখিনি কমপ্লিট কৰিম। তাৰপিছত আপোনাৰ আকৌ এইটো ওপৰৰ যিটো লেয়াৰ থাকিব, সেইটো তেতিয়া কম্পেক্টটো হৈ যাব 2-3 দিন, 4 দিনৰ পিছত, তেতিয়া আমি ওপৰৰ লেয়াৰটো কমপ্লিট কৰিম আকৌ ইয়াৰ পিছত। ৰাইজে কৈছে মানে হয়। এইটো ৰাস্তা পাই পেলাই বহুত বেয়া হৈ আছে। এইটো কথা আমি এতিয়া আমি যিমানখিনি যি অসুবিধা আছিলে, বেয়া হৈছিলে, সেইখিনি আমি এতিয়া কমপ্লিট ক্লিয়াৰ কৰি দিম এতিয়া আপোনাৰ। আৰু নতুনকৈ যিখিনি কৰি আছোঁ, সেইখিনিও আমি ইয়াৰ পিছৰ লেয়াৰটো আমি 2-4 দিনৰ পিছতে মাৰিম। পুৰণা কামখিনি কৰি ল'ম, যিখিনি আমি ৰিপেয়াৰিং কৰিবলগীয়া আছে, সেইখিনি কমপ্লিট কৰাৰ পিছতে আকৌ বাকী ওপৰৰ লেয়াৰটো মাৰিম। তেতিয়া মানে এইটোতো এটা সময় গেপ এটা হ'ব, সেইটো কাৰণে। ঠিক। To, kechengsi pini labangso arni kimi along nanglitum apor ateng pen kevang mate media korte nanglitum pherangke nelitum akengri an kevang abang nelitum ning arongpik alam lo, lapen mesen alam lo. Lasi nanglitum aphan kachopha mate nanglitum aphan pachinidun kangtung alamthe abang lahei helo. Lasi non kedamtang asengkan pen non ladak nelitum Sanglanghat adelong pen dak Merabheti an kilometer 5 la black topping atovar keselamji pu alanglitum itum aphan ning kethe pen nangpanongpi lapen nangselampi, non selambomlo. Lasi non itum labangso itum dak Nilip angkangpi abitung kedo-an atum pen kachoro kangtung abang lalo. Itum kachinghon lapen alangli nangkachinghon manpeng kedo MAC sir akehai Pabitra Rongpi, lapen adunthu abangke angkangpi Langchari, itum manpeng kedo akehai Doctor Momin akehai. Lapen anpara setame neli abang kangpilo lang chari atum do-an setame alangtum aphan choro parlo, pini labangso arni keme along, pini apor kehot ateng pen nelitum aphan setame labangso black topping atovar abang nangselampi apot. Lasi itum Nilip angkangpi kedo-an, Karbi solangdo arat kedo-an atum abang ning arong parpiklo. Lasi labangso along isi lamthe kejok kangtung abang lahei helo. Non kaselam bom atovar alabang kilometer 5 angbong pen non kilometer 4, mate kilometer 5 ta ketangji asonlo. Non kilometer 1 anvetlo. Lata selam bomlo sitame hala nangkecheng kevang atovar angden along abang kopi kopuson pen amat none amatsi akevak si ong mena. Si ongdung adim abang ke along pen abang akartha ta do, along pen akang-ar ta do, lason hini itum ta theklonglo. Amatsi non abang ke chiphur thulap. Lapen kiphur phe adim along sitame along pen along adim abang ke lapu nangsu top titi dokok. Lasi labangso abang ta kopi apot nelitum chinidetlo. Lasi nelitum abang ke man pen kedo kethe keding. Nelitum akengri abang ke vang thedetlo. Lasi nelitum abang ke non abang ke man pen kedo kethe keding, ma, akehai Pobitro Rongpi sir, lapen angkangpi lang chari Doctor Momin sir, nanglitum aphan si choningri thule thotlo. Labangso atovar sitame nelitum aphan nangpandong pilo pu ning arongpik along sitame la tovar abang puthot kopuson pensi kepanai lim, kepachok lim, lapen hala kehingno tang adim an sitame la Merabheti along kaselam ason ekdom kepathir klong, kepadoji ma, hala abang ta isi choningri dun kangtung, lapu ik helo. Lasi nelitum kadokave ladak, neli abang kangpi ladak Khurar kechobi abitung atum an sitame ning arongpiklo labangso atovar nangselampi apot ke. Lasi kaselam tang atovar abang ke puthot nangselam pithule thot le thot abang nangtum nangselampiji apor ave lapen ajakong ta ave pusi lahei aphong nangselampi pen amatsi nelitum aphanta ningkan 50 anta kedam huji aphan pu amatsi nelitum ta choningri dun kangtung, lapu ik helo.